Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a domeng adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Gapu itinagalas nga ugalik, pinanawan nak ti pamilya. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Domeng diti programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaluto ka din, Elsa, bakit? Anya nga iti sidaan tayo? Nakaluto akon. Tuyo tilinutok asidaan. Ayaba mo ni Jana, tamangan tayon. Anya? Tuyo manen? Kanayon lata na tuyo ti sidaan tayo? Awan laka din ti naimas ama idasar mo met? No kumanghamin, taitad mo ti sweldom kanya, nalabit nga adda kumamot maigatang iti naimas ama sida. Ngam saan mo't? Isugal mo mo't amin. Iso nga ano sa marod no anya ti maidasar amakan. Anya? Nasayaat mo tanadanon kayo nga agtugtugaw dito salas, tatang. Apay Jana. Antay bagam? Dumawatak ko mangamin iti allowance ko ama panag-eskwela. Ay, awan kwartak. Awan maitad ko ken ka. Ha? Awan kwartayo kunayo. Ngam no isugalyo, adda. Nine. Nalaing ka na sumungbat, Jana. Ingka dumawat iti inam iti kwartam. Saan asyak ti pagdawatam? Nagtatamanan dito yung sugalan, pare Domeng. Uwin nga rod, pare Ben. Anya iti panagkunam? Swerte tangata itangal daw. Wen, pare Domeng. Marikrik-nak nga agswerte ta ita. Patsik adakkel ti abaken ta. Ayos nga rod no kasta, pare. Alang nga rodan. Intag tugawen, tarugyan tanti agtaya. Pumaypayapay manen tidakkel a kwarta no kasano. Una pare. Mabsog manen dagiti walit ta no bilang laeng. Naimbag nga oras mo, Elsa, balasang kaw. Ay, kastamot kada kayo tatang. Sumrot kayo Agyaman na kanak kaw. Adda ka ni Domeng nga asawam. Kaya't ko kumaama kasarita. Adda tatang. Agtugaw kayo taayabak. Agyaman na balasang kaw. Nay, ata kayo matatang. Nasayaat, tayo masidag ka, anak kaw. Agtugaw ka man. Tadda na patag nga ibagak. Sige, agsarsarita kayo pa'y ditoy. Tamapanak mangisagana iti kapeyo. Oh, anya ti pagayo tatang. Napatag sakit di Talaga napatag, anak ko. Imayak, gaputa kayat kamanan abagbagaan. Gapu iti nalabas apa nagsugsugal mo. Anya ti pakasikuran nyo iti panagsugsugal ko. Pagliwliwak lang mat dayta. Dayta ti pagarup mo. Ngam sobran ti aramida, anak ko. Pangaasim, taagamiris kan. Sakbay amarakrak ti binangon yu a pamilya. Adula, amin da kita ngay bagbagayo met. Adayo ang mapasamak dayta. Amok ti aramida kunak lang arudan. Iso adida kon pakibyangan, gapo taawan ti dakas nga aramida. Agtugaw kayo, nanang. Anya ti bagayo? Ay, agyaman baraw. Nakaumayak. Gaputa maasya anak una yun iti anak ko. Makilablabada pa yun. Gaputa nalabas matan ti panagsugsugal mo. Anya? Ay, apo. Kagap-gapulang ni tatang itay ditoy. Ita, da kayo matan ti sumublat nga umay mang sermon kanyak. Apay, di ka masyan iti pamilyam. Di da pa yan makagatang iti baro nga arwatan da, gapo iti kinasugador mo. Mabalin ka di, nanang. Di dak pakibyangan. Agpapada kayo laman nakibiyang. Umay
May kamanganan lakay. Nakaluto akon. Anya ti masida. Dahiti man ensalada nga ugot ti sayote. O sige tatang, agtugaw kayon. Tagigiddan tayo namangan. Makapadismayamat dagita a masida. Mangan kayo latan. Inakladagasanan ni Pari Ben. Tamapan kami laangan makisugal. Ha? Talaga kadyasan kayong agbaliw, tata? Hoy! Dinak man pagsawan iti kastadyana. Awan bibiyang mo iti kayat ko nga aramidan. Nawatam! Anya kamutan lakay. Sige, mapankalatan iti kayat mo apapanan. Ngam di mo kumamot pagsauwan iti kasta ti anak ta. Ayos! Talaga aswerte tayo ta pare. Dakalan ti pangabak ta. Ayos! At damanan paginom ta pare. Uwin nga rod, pare. Uray na buwisitak itay bigat. Mayat latagayam. Enton malpasta makisugal. Mapantamanen aginom iti arak. Aging ga iti kay kayat ta. Ay, kato na pare. Naragsak ti kastoy abiyag. Kasla saan taan na asawaan. Elsa! Elsa! Darasan man ngay lukatiri daw! Apay ayang agpukpukaw ka. Nabartag ka man ngaminan kat. Ala, sumrak ka. Apay nga minanagbayag mo ngay lukatiri daw, ha? Ala, aglisi ka di tatalan. Tawampayam mo nga asawa. Nagsakit mo ti kasta pa nagsasaom. Kasla saan ka napatagkan kay ti kasta ngay bagbagam. Sumardeng kan. Ingkakit agidasar iti kanag. Nagpanginak mampay dito'y paraangan. Nagtagaang ti panawan. Nasaya at Mart, tanadanon ka dito yung paraangan niya, anak ko. Apay man ang tatang. Anya man ang ti bagayo. Sirmunan dakmanan. Nadamag ko ti inaramid mo iti asawam inirabi. Apay, di ka kadi mabain. Balasangan ni Jan ang anak yaw. Ang kasta ka pailaang. Saan ka pailaang agnakaw? Ay na anak kaw. Kastam kadilatan. Urayam kadi pailaang ang maumati asawam. Kat panawan da ka iti anak yaw. Nalpas kayo ka din na nagsaw, tatang. Mabalin na siyakmat. Mala. Agsaw ka. Tatang, imbagak meten idi, adidak pakibyangan. Biag ko daytoy, ket awan ti uray asino man ang makibiyang. Mala. Nukas tati ko na. Hangam, di kanto nga ron nagpapabasol. Numarakrak ti pamilya, gapo itinagalas nga aramid mau. Ay natatang, kasla kayo dadael aplaka. Ngem ibagak manenday to'y kada kayo, tatang. Denggen nyo. Saan to ama pasamak dayta? Gaputa saan dak ama itured apanawan ti pamilyak. Naawatan yumet siguron. Sige lang, pare Ben. Naginom talat ta. Ado ti kwartak dito yung ay gatang tay ti arak ken pulutan. Amom, pare Domeng. Napanunot ko. Ngawan gayam ti maitad ti sugal ken arak iti biyagta. Kaya't kung ti agbaliw, pare. Agtal na ka man. Anyang agbaliw ngay bagbagam. Aging gangada kwartata. Aginom kan agsugal talata. Ang pare, ang mga numarakrak agpaiso dagiti pamilyata. No siya, pare. Aday wa mapasamak tayo ta. Kaputa ay ayatin nakunay ti asawa. Saan nga agbiag day jay, numapukawak iti biag na. Mabalin ka ding agsarita talakay. Anya ti pagsaritaan ta? Awan ka di at talagang ti plano magbaliw. Panunutom mo't kumati anak ta. Balasitangan. Day ta kumamat ti panggapwam agpanunot. Agbaliw kan. Day tala ang tikid-kidawak kan ka. Sumardeng kan?
Agbaliwak no kayat ko. Awan bibiyang mo. Nawatam. Nukas ta nga rod. Pumanaw kami laangan iti anak ta. Tanapatpataggayam ti bisyom. Ngamda kami a pamilyam. Anya? Amok, Elsa. Di mo maiturad ti pumanaw dito'y balay. Iso at dinak man but-but ngan. Nay, sigamat gayam, pare Domeng. Sumrak ka pa tagkapita. Saanan, imayak, tawisin ka kuma. Hinta manin makisugal. Ha? Pasensyakan pare. Hangam, talagang agbalbaliw ako. Isu asi ka, urno sa mong tibiyag mo. Katipang pangrunam ti pamilyam. Tanapat patag ti pamilya, ngam ti bisyo. Ala. No di mo kaya ti sumurot kanyak, siyak lang aruden ti mapan. Ala, babayo, pastor. Elsa, bakit? Diyan na anak. Swerte itay ti sugal. Iswagi matang iti litsaon. Hoy! Elio! Sabi nga ti sumungbat, ha? Elsa! Nabartag ka manan, baraw. Ang awanan dagiti aginam. Pinanawan dakan. Nauman ti anak ko iti kasta nga aramid mo. Anya? Diyan mamati. Sana may tured dagiti aginak. Ti pumanaw dito'y balay. Ayan da ka di. Ibagam ta rumor da. Tamangan tayo. Ay, aganos ka. Gapo tadi kamat nga mindumdum kada kami. Nalabit ano nagpanunot ka kuma itinasayaan. Katagbalbaliw ka. Saan mo't siguro anapanunot ti anak ko, timang panaw kan ka. Tatang. Nay, apay akas ta tilang aham anak ko. Ay. Mala, sumrak ka. Tadito'y taunag nga agsarita. Agyaman tatang. Apay, adda ka din napatag nga ibagam. Apay akas ta tilangam. Tatang, damagak la ko ma. No adda dito'y balayo dagiti aginak. Pinanawan dang amin. Kunak no di da maramit ti mga panaw kanyak. Ay, dayto yan ti kanayon mga ibagakan ka. Nalabit anauman ti asawam. Gapo iti kay na irresponsablem kadakwadang agina. Tatang, andang iti ramitak. Jak gayam ka ba na mapukaw da iti biyag ko? Kumusta ka, Domeng, baraw? Kastoy, nanang. Agmay-may sa akon diti balay. Malmalday. Gapota pinanawan dak ti pamilyak. May kawak lawon ay nanang. Kaya't kunti agbaliw. Ngamjak matlay da masarakanan. Kinapudno na. Adda dagiti aginam iti balay, baraw. Ha? O may munto kasarita ti asawam. Tabarang maayayom kat sublianda ka. Agpaiso, nanang. Ay, agyaman ak no kasta. Wan, umayak itamat lang iti balayo. Kailiw kun dagiti aginak. Elsa, bakit? Pakawanan da ko ma. Diana, anak. Agsubli kayo kuman iti balay. Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinsan. Nalakalaang nga ibagaday ta, Domeng. No siyak, tatang. Napakawan kan. Nanang, pakawanan niyo kuman ni tatang. Maawatan ka, anak. Ngam no siyak amaysa. Pasensya kan, Domeng. Ngam saan ka pailaang amapakawan. Kan maysa, napukawan ti panagayat ko kan ka. Gapo iti kina-irresponsablem nga ama kan asawa. Maawatan ka no kasta tiriknam, bakit? Ngamang namnamaak adumteng tupay ti panawan. Ama urnos tayo mutlaan asa nga pamilya.
Nagbalbaliwak kat inidyakon ti bisyo, Mr. Lonely. Ngam aging ita, saan pa'y nga nagsubli ti pamilyak iti dannak. Ngam saan naklata ang maawanan iti namnama, adumteng to ti panawen, ang maurnos kami asa nga pamilya. Alakastan, katagyaman iti panangidrama yo, iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Domeng. Domeng pagayam ko, agyaman kami iti panangipatulod mo iti pakasaritaam. Ala, anusam nga ay aywan ti asawam, barang mapanunot nan tumetlaeng ti agsubli iti sidong mo. Kat ituloy mo ti agbalbaliw, ta para metlaeng kan ka, kan iti pamilyam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti tinagan a Domeng, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikan biyag dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada, Emily Kalika, Jenna Almoite, Mary Jane Castro, Joffer Basit, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kanitimat direksyon, Virgie Paglay. Sound effects, June Rebutazo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.